Bang nangthan po he. Lam abang ke pinso abang ke dak lo he ho. Ne pinan amat lo. Ma arloso abang ke chinilo bo. Chinilo. Ma latum si dam rapet pejal lo. Mantu arni pen lo. Latum kedam rap mane keklang vek ke arni si Honibar arni si keklang anta kedam rap ke arji ding hoi lo hopta apani si Bulbar an hopta ri thom lo. Amat nanglitum laso aphuthak abang ke pine media atum aphan mate KSA atum aphan jonai lo ma? KSA aphan jonai lo, jonai pini ason jonai lo, amat latum suhut first ke chetong telang he. Amat Pothothor arni pen latum dam rap jui lo. Amat non abang ke aphrang non kenep lo, kenep ke. Nep pensi latum aphan amei pilo jar lo lapen ako chiklo jon ta dune vene latum ako chetong thulok lo, chiklo jon e dobon. Amat non abang ke nelitum ahin pen kopilo, our side mate nangkelap, nangkerap ni mate social media along pidet nangji ma mate koson ajat lo. Social media mene la media atum aphan pidet nangji ma mate nangli ahin pen kopilo. Nanglitum arni ong-oko pen chebohong lapen kachechok lason alam do ma? Kachebohong kachechok abang ke mane la kaprek alam chebohong-e he, lahai alam pulote mane ning thek titi lat ajat lo. Mane te nanglitum ini ke osomar bang ko-an lo, ini ke aphai ajat ke? Banghini lo. Mane aphrang pen ta phone kachingki ta pu lason do ma, laso pinso abang, nangli hem asor abang? Oh, aphrang kedo sitame lahai chikak dak dak lo he, amat lapen abang e, non abang e chi-iri redet lo, mane hala arloso ta sapimar lo. Arnam Teplong asor lo. Arloso ta ingdeng hini lo pusi karjulong, non ta ingdeng kethom lo pu asomar abang kethom pusi arjulong hala ta. Chini, chini. Arloso ke Arnam Teplong si kele. Apinan amen ke Raju Tokbi pu. Ronghang arong si alangli ta kedo arloso ke. Netum mane sita nep nong ladak la Dongkamukam alo ho dak nep lo ajo apai pet hem dami pu ma dak thon kok lo so ba bhial vedo lo. Mane iti ta se ya ta la non nangli pen kachelang apinso si ai pine WhatsApp along ta bikok le. Mane sim ta latum ko mentu tum chithon nam netum sim chithon nam mane dak pen si kat elo pu ba gom long lo he. Amat video abang e pani si Honibar arni chudamtang Honibar arni pensi latum che-upload si amat ne ta chetong alo mati la-an ke. Ansi chini dun lo. Te nangli ahin pen kopilo ante non abang ke, nanglitum media aphan pi ingtung ma mate koson jat lo?